Malawi Brief. Lero mpulogalamu ya Tiuze Nzoona tikhale tikubwerera kumbuyo pang'ono kuti kodi mchaka cha 2025 chakhala motani maka tikuwunikira ku gawo lokhudzana ndi kumenyera ufulu wa anthu. Mu pulogalamu ya lero tili ndi a Sylvester Namiwa omwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDED. Tikulandireni mpulogalamu ya lero ya Tiuze Nzoona Anamiwa. Kuzimu kwambiri ndatukuza kuti mwandikumbuka. Timatero kuti mchaka cha 2025 munakangalika kwambiri kumenyera ufulu wa anthu magawo osiyana-siyana mumakonda kubwereza kuti amakutumani ndi anthu kumatsiridziwa kuti anthuwo mumakumana okuti chayenda bwanji chaka cha 2025. Chaka chimenechi ndi chaka chovuta kwambiri ifwa mukachiyang'ana ndi chaka chimene pa nkhani yomenyera maufulu anthu sinafika povuta kwambiri. Komanso ndi chaka chimenenso chingakaluta Malawi ambiri asachikumbukira ifwa zitafika povuta kwambiripo Amalawi anakwanisa okha kuziwombola. Mukuziwa inu kuti chaka cha 2025 kunali chisankho makamaka pa 16 September 2025 kumene Amalawi adanena kuti ayi tatopa ndi ulamuliro wa nkhanza. Tinali ndi ulamuliro woyipa kwambiri, ulamuliro wa Malawi Congress Party, ulamuliro umene sumalabadako za maufulu anthu, ulamuliro umene sumalabada za kulemekeza ulemu kapena kuti human dignity amapanga chimene akufuna iwowo pa nthawi imeneyo. Ndipo idafika nthawi nena kuti muchite ku exercise ufulu wanu mafuna mukagwade and anazipasa mphamvu zomachita kusankha kuti amene akwera kupanga ma demonstration ndani akapangire kuti pamene chikhalirecho dziko lino dziko la democracy kuchita zionesero zabata ndi mtendere zili mu constitution. Ndi chaka chimene chili pawiri, chaka chimene Amalawi aona zinthu zoyipisisa kwambiri pa nkhani ya ufulu wa anthu, chaka chimene Amalawi avutika kwambiri. Mukuziwa kuti chaka chimene Amalawi akhala akugona pa nzere wa mafuta a galimoto, chaka chimene ndalama yakunja yavuta kwambiri. Ndikanena kuti mwina ndi chaka chimene chilichonse chinafika ponena kuti ayi sizimeneka kukhala chonchi mu dziko. Komanso ndi chaka chimene Amalawi aona kuti mulungu wa masula tikuyankhula pano boma lija lopereka ndalama kuzifamba kumakamenya anthu apolisi akuonerera lidatuluka. Zifamba zake munena ziti ino mukuzidziwa mu chaka cha 2025 aliyese waona kunena kuti tinali ndi ulamuliro wa nkhanza, ulamuliro kupatula pa nkhanza kwachitira Malawi nkhanza, kupatula kuti Amalawi amavutika ndi njala. Ndikucheza ndiyo mu program ina ya pano pa zodi yake munakamba kwambiri za zimene zidakuchitikirani ino mu 2025. Munadana nayo kukhosi ulamuliro wa MCP chifukwa cha zimenezo. Mukaona mene mukuyankhulira muoneka kuti muli ndi mkwiyo waukulu kwambiri umene zavuta kuti mukhululuke. Zizatenga zaka 50 kusukuluko kuti Amalawi ayiwale. Akanakhala ena zimene akadachita akanapepesa kumtundu wa Malawi kugwada ndithu pansi kuti Amalawi awakhululukire. Ino mukudziwa kunena kuti kuyambira 1964 kapena kuti tisanafike 1964 Malawi muno tinali ndi ulamuliro wa zipani zingapo, koma atabweyamba kulamula anathesa ulamuliro wa zipani zingapo mpaka na 1993 pamene makolo athu anena kuti ayi tatopa tinabwereza makolo athu anavota pa referendum kubwerezanso ulamuliro wa zipani zingapo. Ndiye anthu amene ankakana kuti sakufuna ulamuliro wa zipani zingapo anali Malawi Congress Party. Ndiye mwamwe mwasoka chifukwa cha thandizo lati kuti Saulos Chilima anthu aja anapeza kukhala pafupi ndi mphamvu. Mpakati apa zaka 26 zaka 2031 ali kunja kwa boma ankanena kuti tinasintha, koma lero angoneseratu kuti anthu aja kupha kuli mmagazi mwawo, anthu aja nkhanza zili mmagazi mwawo, ndi anthu kuti sazasintha. Koma ine ndikuyankhula pano ngati munthu amene mayankhulira maufulu anthu ndimamenyera maufulu anthu ndilibe nawo grudge. Popeza kuti program ino wiyo adapalamulana ndi Amalawi. Popeza kuti program ino sitingakwanitse kuti taitanitse timve maganizo awo, ndiye
munakambapo nkhani ine yokhudzana ndi kuti chaka chimenechi kumbali ina chinali bwino matanthauzanji ubwino wake ngonena kuti ngati mukumbukira bwino panali pa folo pamene mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika amalumbira kukhala president wa number 7 ananena kuti Malawi is now free. Aliyense adaombera manja kuphatikizapo akongresiwo fa sikuti tu Malawi congress onse zimene zimachitika zimasangalatsa aya kunali ena amafuna zabwino kunali anthu ena abe ankanena kuti nthawi yawo azachite bwino. Ine mukukumbukira kunena kuti mchaka cha 2019 uzafika 2020 Amalawi anaomba nkota kuti DPP imene kuti lamulira si zimene tikufuna ife, koma lero zapezeka kuti mmene amayankhula pa 4 October 2025 ku Kamuzu Stadium kuti ananena kuti Amalawi apulumuka, Amalawi apulumuka kunsinga zoti anthu amamenyedwa, anthu amatemedwa. Mukuziwa inu kunena kuti ogwira ntchito mboma civil servant anatemedwa chifukwa amadandaula kuti malipiro achepa, anthu amazunzika. Tinabwerera kuja ku MCP yoyambirira ija death, terror and darkness. Anthu maufulu analibe, ndipo anthu amachita kunjenjemera mdziko muno poyenda kumachita kuyangana kuti akundolondola ndani telefoni yeni kuti munthu ayankhe, kumachita kuganiza kawiri katatu kuti akutimvesera ndani. This place was simply very dangerous for every rational citizen to live in. Tibwere ku nkhani yokhudzana ndi kumenyera maufulu wa anthu. Mwawina awadi Anamiwa kuti munachitako ndithu chifukwa munachita kwambiri ndiye kuti munakhala number 1 munakhala number 2 ikutanthauzanja awadi manager. Mbele ndi mayankhula kumene kuchako poivomereza ndinali pa katikati kuti ndivomere kapena ndikane chifukwa ine mmene nabadwira si munthu amene makonda kuzombera mmanja, sinimakonda kuzipaka mafuta ndekha. Ayi, ntchito iyi ndimagwirira Malawi, ntchito iyi ndiyowawa ndiye ndinayilandira chifukwa chokuti kula anthu ena mpaka na lero akukanika kuti apeze mchere oti ayike muufa apange phala ana adye. Kula anthu ena twenda pano fertilizer weniweni wotsika mtengo isamupeza. Kula anthu ena padakale panopa mazulo alero sanguzoti kuti ananga akadye chani, koma mukayang'anisisa mpeza kuti dziko lathu zakhala pafupi zaka 60 kapena 61 pa ufulu uzilamulira, kusonyeza kuti ngakhale Professor Arthur Peter Mutharika ankanena akulumbira kuti Malawi is now free. Yes, we are free, kunena kuti we don't have state sponsored thugs. Komano mukayang'ana pa social and economic rights, maufulu okhuza zachuma ndi chikhalidwe, muone kuti Malawi tili kutali. Mwanjira ina muvomereza kuti inu omenyera maufulu anthu simudafikire pamene Malawi akufuna. Apo bundiye kuti tifike pamene Malawi akufuna mponena kuti ine timaganiza kuti tisakhale ndi what we call a vibrant democracy and a ticking economy. Ticking economy in my own definition ndonena kuti munthu azitaka kugwira ntchito akakalandira malipiro ake azikwanisa kupanga zinthu zomwenereza, alipire ana sukulu, agule chakudya, ngati ali makolo ku nyumba awathandize, mwinaso apezeko ngati Amalawi akalawe, ngati salawa azita kutenga banja lake kupita kuti lero tifatikaje kwakuti. Koma padengale panopa ndikuuze ndi Malawi kuno zimene zokulibe. Pali chizungu kuti amati disposable cash, Amalawi sakhala nayo, disposable income sakhala nayo. Mukayangane state mukaone mene zilili msukulu za ntawoni muno. Mupite pa St. John's yapa pali primary school pamene pacha, mupite pa sukulu iliyonse ya ntawoni ya boma, mukaona kuti ana anthu osauka akumaphunzira maola awiri. Kuti achokemo abwere ena kumapisa kuti 12 o'clock ana standard 1 wakalowa mkalasi kuti akaphunzire akamalize 2 o'clock. Ana standard 1 mukwalowesa mkalasi 2 o'clock kuti akaphunzira chani. Ndali nakaliza chipatala zikuoneka kuti dziko lino muli mayiko awiri. Muli dziko lina limene makhala abale athu anthu andale anawo amaphunzira ku Malaysia amapita kuti kuma ana anthu osauka, ana amene amavota, ana amene amalipira msonkho aja akuvutika. Tifunika kuti tichite ndithu machawi, tikonze zinthu ndithu kuti sikuna kuti tonse tisakhala olemera. Ayi, koma pali ma basics. Healthcare, primary healthcare. Mwina aliyense kuona ilo saziko lino azita akapita ku chipatala akapeze thandizo. Mwana akapita ku sukulu akapeze kuti akulandira maphunziro apamwamba. Muziwe kunena kuti sogolo lathu lili m'manja mwa ana amene adakali panopa. Ngati ana awa lero saphunzira bwino, ngati ana awa sakama khalidwe abwino zivuta. Ndiye kunena kuti ntchito yathu sitinayambe kunena kuti Amalawi ali pa chitonzo. Amalawi ali pa mavuto asayambe ntchito Anamiwa. Mwapangisa ma press conference ambiri
mu chaka chimenechi komanso mwatulutsa ma press statement ochuluka kwambiri mu chaka chimenechi ndikukhulupirira kuti kufikira pano munamva kwena kuti mumangolankhula pachina chilichonse komano kumapeto pake substance ya zinthu zimene mukufunazo sioneka kutera namino anthu amene amapanga zimenezo mukayang'ana ku ma Greek history anthu ankayika magawo atatu kunali ma idios not the swearing koma kagulu kena kake ka anthu ndiye kunali ma citizens ndi ma tribalist padziko pano pachuluka ma tribalist kunena kuti ngati munthu walakwisa amene yoyo ali mtundu wawo safuna kuti azuzulidwe ngakhala kuzo kuti mina kuyankhula namiwo nchoona koma ife kuti munthu ndi mtundu wache kapena mapindulo ako safuna kuti anthu amene azuzulidwe 1 2 tindi anthu andale ona kuti amakhala ndi nzeru akakhala kunja kwa boma mukapa samwayi kuti boma liyandira amakhala kuti nzeru zatani za athawa 3 tindi anthu amene amapita kundale kuti akabe akalemere ndi anthu amene achasafuna anthu ngati anamiwa chifukwa amadziwa kuti uyu azitiulula ndi amakatenga ma 20,000 kwa apasanya mata ena amene mitu ya usibwira mboni ndi Malawi ndi anena kuti uside ndakanakhala kuti nali ngati enawa okonda kuzombera mmanja obwezi mutu atopa nafe nkhani zathu koma ife nkhani yathu amanena ndi anthu amene amapindula pa zimene timapanga ifezo osati ife ndimafunsa izi chifukwa mumakonda kupereka ma ultimatum kuti by masiku 14 kapena masiku 7 mutiyankhe zimenezi koma kufikira panopa anamiwa mutikhulupirira inu kuti any tangible result pa ma ultimatum amene aja ngati ilipo ndoti ndochepa democracy bwino wake imapereka mwayi kwa anthu kama maganizo awo au maganizo anu koma ndanena kuti siku nalake muzapereke pano 2 hours muzasegule maline anthu azapereka ma testimony kuti sidi yatethandiza apa yatandiza koma nofana kuzi kuti ngati timapereka ma ultimatum ngati mapanga ma press briefing ambiri zinosa masintha zingakhale motani itakhala chete ndizimezo zitipase chituzi kuti ngati dziko sizinayambepo ngati dziko Amalawi tanika tizisatira china chonse chochitika mdziko muno there is nothing like government money there is nothing like zaboma tanika tisinthe kachidukatu zinthu mindset change ndikupiranso kuti APM mene amalumbira muja ananena aposo koma malemuso South Close chilima ankanena nkhani ya mindset change pali zambi zofuna kuti tisinthe chimene chimachitika kumalawi kuno chonena kuti anthu amatitola chifukwa chonena kuti timatiza boma kumaununga zikwangwani museu kumaphwanya sukulu kumaucha zinthu kapena kumaba timakhati kutibera toka ifa ndalama iliyonse imene mabwera mzina la misonkho MRA ndiye ndine aliyesa masonka nsonko ndalama imene mabwera ngati ngongole tonse zalipira anatu zizulu zawo zalipira kana ndalama ibwera ngati thandizo kana ngati fine ndalama zathu choncho timatenga ndalama zija ife anthu ambiri nkuzunjika pamozi ndikupereka kukaguluka anthu ochepa anthu andale ndalama za kumazisakaza ife kumaombera mmanja akati gulire ka t-shirt kopanda pake ngati bandage ife kumaombera mmanja tiyeni tisiye Amalawi kuziyang'anira pansi tizuke ndifake pano pa we want to organize Malawians kuna kuyambira ku console now that kubwera 5 billion each ya constituency development fund tifuna Amalawi azuke aliyesa aziyenda ndika kuleta mmanja kunena kuti 5 billion ija ili isiyene hapa tione kuti tizionerana mapanga chani sintha boma kapena boma likamapitilira nthawi zambiri nkhani imene makambidwa ndi kuti tikufuna tibwerere zasinthe zinthu kayendetsedwe katangala iyu athe ino mabungo parekeza ino asidedi anamiwa makhala mukubwera pamene paja ndi mkwiyo mumaoneka kuti ndilukwiya kwambiri ndi zimene zikuchitika koma mukangonena pamene paja zinthu zimapeza kuti zikupitirirabe achimwene ndikukuwuzani kuti vuto si anamiwa vuto ndi anthu ordinarily mukayang'ana section 12 ya malamulo akulu adzikono mphamvu zili ndi inu ndi ine ndi amene akuti mvera pa zodi yake pano koma timazisintha zinthu zija anthu aja mphamvu timakhala nazo tsiku limodzi tikangoavotera anthu aja amatemtima ayamba kuagwadira munthu nthawi yonse amayendera pa njinga ndiye chipani chake lero changolowa mboma 3 months akuyendera TX ino mati big man mwana muti timufunse kuti akulu tabwerani accountability itenge ipite kwa anthu vuto ndife inu ndi ine tifanena kuti tisana vote pasanafika pa 16 paja tinapangisa msonkhano wathu lankhani tinauza Malawi kuti tisavote mopepera ndiye tikavota bwino muja tikateteze vote ndezachitika Malawi pa 16 sana vote mopepera anavota bwino anateteza vote nawo ntchito yasala panopa zimene amatilonjeza zija DPP ndi manifesto tikayione manifesto iji aphungu wa makansala aliyese zimene angatilonjeza zija imene social contract ndeti zikaona ano nakambirana izi
zilipati izi zilipati zikati tikangoitenga accountability tikayamba kusatira tambala iliyonse ya boma muona kuti anthu andalewa azasiya kutitola. The problem is tifuna tipange Malawi kunena kuti munthu akakhala mu public office azikhala too uncomfortable to abuse the office, too uncomfortable to indulge in corruption. Ngati sitithana ndikatangale ngati anthu atikamatenga bekukhala ma demigod mabwana amalawi tisingolero kuavotera anthu awa apite mboma akatibere azipita kena akati achose kavotera akatibere azipita ife tili pompo ife tikuti ayi nthawi yakwana we should be asking pertinent questions. For example, ndi chifukwa chani anthu ambiri amwenye Malawi muno amauziwana ndi anthu andale salipira msonkho? Ndi chifukwa chani mziko munthu ndi ntchito za migodi amalawi akuvutikabe? Kodi ndalama za migodi akupindulwa ndani? Tizifunsa mafunso olimba. Papita zaka zingapo munabwera nkuuza dziko la Malawi kuti tipemphere kolimba. Nthawi manager akulamulira apita Mutharika munaona zolakwika kumeneko. Lero inu nomwe anamiwa mukubwera kumauza kuti ayi Malawi adavota molondola. Chimene chingaleperetse kuaganizitsa Malawi kuti mukudyera mbali imodzi ndi DPP ndi chani? Sindili pano kuti ndizauza Malawi kuti achite ichi koma inuyo ndikuuze ndi pano kuti Malawi siopusa. Mistake imene chitika ndi mistake imene machitika ndi asokulandira ndi imeneyo. Malawi amaona ngati anthu opusa. Malawi amadziwa zofuna zawo. Malawi ndi anthu olimbikira komano tikafika tikapasula mipando timatenga ngati Malawi opusa. Mmene Malawi anavota pa 16 panja immediate statement. It was a protest vote. Komanso ananena kuti tatopa ndi ulamuliro wa propaganda. Tatopa ndi ulamuliro wa boza. Panopa is simple. You deliver or you are out. Basi choncho ili musabwire pano kuti mukuti ine ndili pano ndilibe kuthekera kuti ndikakasinthe kagadziro ka Malawi. Ayi sindingabwireso pano ngati ndikuyankha pano ndikuyankha maganizo anga. Wachula Malawi ndikuwachula kuti tili ndi umboni wogwirika kuti Malawi timayankhulana nawo. Tili ma platform tili ndi phone ine yoti Malawi nasali nayo. Tilinso ndi toll free line imene ndayina pano timayankhula ndi Malawi. Malawi sanesa mabuza kayankhule napo koma nkhani ndona kuti asungula athu andale asinthe kachidwe ka zinthu. Austerity measures amene amakambidwa nthawi ndi nthawi ino ngati mabungwe mumaona kuti amagwira kuno ku Malawi. Ndikupatsani chitsanzo pa press conference yanu yomaliza anamiwa munakambapo zokhudzana ndi kalata imene inatuluka of course aboma abwera kuti ndi abodza ya ulendo wa vice president. Munadzudzula komanso mudati mukumana nawo kuti mumve muno nomwe simunabwere kwauza Malawi kuti zimene mutakumana mwakambirana chani ndikuti munamukhuza tipatsa update komabe tikutsamira kwambiri kuma austerity measures amagwira kuno kumutsi kumano ino ngati mabungwe mukalankhula beyond talking kusiriko atsogoleri wamakumana na odi. Tayamba ulendo wonena kuti we want to follow the money ndalama iliyonse ndifake lachinayi gasila chisanulapitalo timakayendera zipata zimene amatolera ndalama mucha tikhati kuyenda nthambi zingapo za boma mukayang'ana mukamumvesera IPM mutakuona kuti ndi mtsogoleri amene ali ndi chidwi kuti asinthe miyoyo ya anthu koma ntchito yasayigwira yekha afunika agwire ndi anthu. Ife tunena kuti maripoti amene nduna zizipereka azionekera usati pa pepala azionekera pa kusintha kwa anthu. Ndiye ulendo unafanana kuti we want to organize Malawians. Tifuna tikhale ndi anthu kuyambira kwa DC ma council kwina kuli konse tizilondola tambala ya boma. Choncho ife ma engagements timapanga koma ndauza zake mukakhala kuti makamba kumbali zinthu zonse kuyisa powera zimakhala zopanda umboni. Fake timabwera pambala mbanda koma nkhani ndona kuti ngati inu ndine Malawi sitisinda kachidwe kathu ka zinthu asukulandale azititola fa anthu aja amationa kaya anationerera in short. So nkhani ya austerity simayenda chifukwa kuti anthu aja akangoti ulunjisa kuti tadula mafuta anduna amalandira 1000 liters pano 700 palibe amachita chidwi kuti tikaone kodi aduladi ngati adula ndalama zonse kupita kuti. So panopa ndikuona kuti tisinthe kachidwe kathu ka zinthu chifukwa ngati sitisintha tizinguzungulira pamodzi kenaka tizayamba kuganiza ngati kuti democracy sikuthandiza. Democracy ifa ndi amene sitikuithandiza. Ubwino wake democracy imanena kuti tizipanga zinthu poyera. Amenenso padakale panopa ali mu boma ili adziwe kuti ngati safuna kuti azifusidwa mafunso akugwira ntchito yolakwika. Panopa tifuna titenga accountability kufika malevel ena. Tambala iliyonse ya boma tizilondoloza kufikira tifuna anthu aja azibwera sopano. Ndifake tupanga push kunena kuti tikhale ndi lifestyle audit. Inu magwira ntchito mboma, inu ndi nduna, inu ndi MP. Koma galimoto zimene mmayendera
misonkhano imene mukupanga mumapereka katundu ndiye tatiuzeni katundu amene mmantenga kuti ngati mutina kuti mumapanga business kuti kuonjezera pa ntchito yanu mutipase marisiti kuti ndi umboni chifukwa ngati machita business mwayeneka muzikalipira msonkho ngati upanga business usalipira msonkho imeneyonso ndi vuto ndanena kale kuti nkhani ya misonkho amalawi akupilika misonkho yopyolera usinkhu wawo pamene anthu amene akupanga ndalama mdziko muno ndalama za nkhaninkhani sakulipira msonkho inuyo ndi inenso tikhalenso ndikuti tikapita ku shopu tikagula malonda timafunsa kuti atipase risiti la MRA fanga risiti kutere tilibenso mwayi ofunsa kuti kodi mankhwala kuchipatala chifukwa chani kulibe tikutangoti tiyambe kunena kuti aliyense lero akapita mu shopu ilonse kagula katundu akafunse risiti la MRA muona kuti MRA itolera ndalama zambiri za kuchipatala tikapeza mankhwala so tonse tifanira kuti tiyambe kaye tasintha mindset change tonse ife olamulidwa ndi ena tonse tisinthe kachito kathu ka zinthu apo ayi Malawi ativuta nkhani imene office ya vice president izinamveka kuti kugwiritsa ntchito 2 billion apita ku London kumene apita ku chuti tikhoza kutero koma ndi ulendo wawo munanena kuti muilondoloza of course abwera boma ati ayi ndalama zimenezo anthu amene akupita kumene kunda asanu amene apita nawo osati 17 amene zimaoneka aja munalondoloza ndipo kwanji kumeneko sidedi ndi bungwe la Malawi ndipo nkhani imene tatumbuka tinawuza Malawi kuti tikuathokoza Malawi aonesesadi kuti akuchita chidwi kulondola ndalama ifa 2 billion ndani ndalama zambiri komanso tinapempha kuti chidwi chimene tikupambanga pa ndalama zimene aononga zinzathu tizipanganso chidwi chomwecho akaononga anthu akunja uko ku airport kucha kudaperekedwa 30 hectares of land prime land pa airport pacha kupasidwa ku company ya munthu wa ku Israel company anayepanga register ku Cyprus kuchikonjezera pamenepo anampasa $5 million ngati imene ndayibwesa pa press briefing Amalawi kunali chete ngati sanamve ndinena pano Malawi adayigulisa pano pali yasanduka Malawi Airlines sitimalandira ku one tambala matikiti amene timalipira ndege timakalipira amakalandidwa ku office ya ku Ethiopia Amalawi nkhani imene amakanga saziwapo kanthu ndino ndina kuti the energy the zeal the time we invested kupanga pesu ngani ya 2 billion each which turned out to be fake the same energy the same zeal tentigwise ntchito tipange pesu kuti anthu amene ena kuti panga utambwali Malawi muno ndani ndifukwa chani mpaka na pano pa sugar chaka ndi chaka Malawi muno sakhala okwanira kuti sikuchitika ndi chani tizifunsa mafunso ngati amene ngati Amalawi tayamba ulendo wabwino ndiye kuyankha funso la chindunji nkhani imene tikuyilondoloza ndipo tibwera tizapanga position koma ndikuganiza kuti it will be an academic exercise chifukwa chani boma lanena kale lakonza kale kuti zimene zimazungulira masamba nchezo zija zinali za nkhamba kamwa ndiye sidedi pamene masiyana mabungu onse munthu angabweza nkhani akanena kuti chisomo chingwalo akutere sitimangothamanga ngati upanga press briefing timapita timati tikapange fact validation exercise ja mapeza kuti zinthu zoona kapena ayi ndisikatere timatenga step ina nena kuti tikakumana nawo ndipo tikumana nawo mayiwo zimene tikambirane nawo kuchokera kwa vice president tizauzanso mtundu wa Malawi koma ife tikuganiza kuti kwakukulu kwatha chifukwa choona chaziwika kuti akupita ndi anthu 5 ndipo lero nkhani zokhudzana ndi maufulu wa anthu tinene kuti dziko la Malawi likupita chitsogolo kapena likubwerera kapena langoyima pa nkhani yomenyera ufulu wa anthu komanso kulemekeza ufulu ndinena musapindira ndevu nkamwa kunena kuti apapa mmene takhata sintha boma nkhani ya maufulu wa anthu ikuoneka sogolo chifukwa chokuti APM ndi munthu anthu akunziwa tried and tested is a statesman. Now koma chimene chikuwawa pano panchonena kuti vuto lilipo maufulu ake ndawawa andalewa kukupanga zionesero kutani kutere koma tikayangana ufulu weniweni wa chitukuko cha chuma tidakali kutali kwambiri chifukwa tinena kuti tiyeni tipange timati mandatory corporate social responsibility mwachisanzo ukayerekera kucha kupatula msonkho umene akulipira kuboma anthu adera limene chakayerekera kuzichoka mphepo yovuta madzi osakhala bwino phindu limene zichoka pamene paja azipezako kubalako kwa ang'ongawo kupa Portland paja kuli fumbi umene azaoneni anthu akanika kukhala bwino kumene kuchako
kupatula pa msonkho umene akulipira umeneko pakale kena kake kuzipita kwa anthu usalima kuli nzimbe kuchikwawo kuli nzimbe kupatula pa ndalama zimene irovo imalipira kuboma because taxes is an obligation, is a must. Komabe tipakale gawo osati corporate social responsibility zikazoma pasana zibwenzi zanu pazibale panu ndalama mzika unonga kunyanja zimenezo ayi chinthu china tikufunika ngongole zogwirika muziko lino ngongole ndi chitonzo kwambiri and anthu ambiri panopa analandidwa katundu ndi mabanki we seem helpless tingoyang'ana nkhani ya ufulu wa ogula tifatena kuti tiye tiunikenso amalawi akunamizidwa kwambiri pali miyeso ya chinyengo pansikapa pakulembedwa zinoona kuti zinthu zilimo koma zinthu zomulibe tikhale ndi lamulo lapaderadera Consumer Protection Act chifukwa lijala Fair Commission for Competition and Fair Trading Commission it's a two-faced piece of legislation lakanika kuti mwachisanzo nkhani ya sinza sugar tinafika sasa kuti kunapangidwa chiganizo kunena kuti airova sise sugar mpaka na pano sugar uchisinatani sina sisi ntaimene so tikufunika lamulo lapaderadera a robust and comprehensive legislation kuti Malawian consumers to be treated fairly commercial with respect and dignity zimenzi kuchitika pamalo apa pansikapa zinthu sizili bwino kunako ziko lidu mukaliyanganisa bwino timango ndena kuti ndilatu koma ziko silatu tichite chani no ndifake kupaka milano kuti malo momwe ngobweresa misonkho yophinja anthu boma la sobanoli likhale pansi liunike kuti tibweresa njira zina zotani zobweresera ndalama kupatula kwa phinja Malawi chinthu choziwikira njuna kuti tiunike sonkhanira migodi tione kuti akupindula pa migodi ndi ndani chinthu china malemu bingwa mthalika nkankonda kunena kuti we need homegrown approaches kama zika sobasekelo does government view as a partner an enemy or simply somebody who is there to provide that watchdog role ndikanakwata fuso memwe kanafusa achakwera chifukwa ndikupera kuti achakwera akanakhala kuti amamva zimene ndingapanga ife sakanatuluka mboma komano inuyo mmene mazonera mmadzika pati boma limakhala ndi aneneri yake kulana malomba kuli ndani mwafusi kuti anamiwa mmaona kuti ali pati koma nkhani choda kundiona bwanji nkhani ndona kuti Amalawi do they deserve better kuti Amalawi akuinika zinthu zabwino ndipende ndifusulanso kulwina aliyese amene ali pampando mwabisa ntchito ndalama za misonkho ya Malawi azizifunsa kuti am I doing the right thing to Malawi chifukwa namiwa nthawi zambiri mmati kamayankhula umaoneka kuti muli ndi mkwiyo kwambiri mwina tinangobadwa mwina ndimene ndabadwira kapena mwina ndikuuza ndikukudziwana namiwa kuchokera mbuyomu mwina ndimene mukamamba nkhani zokhuzana ndi activism mumakwiya kwambiri amati ife ndingati kalilole ndi chithunzithunzi cha mmene alili Amalawi ambiri ngovutika kwambiri so sindikupita kuti munthu amene wakanika amene sakudziwa kuti adya chani mazulu ano munthu amene akukanika kupikana ndi passport munthu amene akukanika kuti akagule kilogramu ya sugar opangidwa Malawi muno munthu amene panopa akukanika kukagula fertilizer sindikupita munthu amene angakhale munthu wokondwa koma mwina ngati mmandiona choncho aoni maganizo anu sindikupita kuti aliyesa mandiona choncho ndiye ndilemekeze maganizo anu ndisafune kukusinthani kuti mmandiona bwanji koma ifeyo Amalawi akamalira timalira nawo limodzi Amalawi akamakondwa timakondwa nawo limodzi tokozo kwambiri anamiwa udali limodzi program ya lero asimo kwambiri amenewo anali Sylvester Namiwa amene ali mtsogoleri wa bungwe lija la SEDET pamene amacheza pa ZBS. Khalani pomwepo pamene tikhale tikupasirani zambiri.